«Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлла дӀадолор ду-кх вай накха. Со Муцаев Ӏела ву. Фамили Муцаев ю, цӀе Ӏела ю сан. Со сайга арадолучу хенахь 11 шо дара сан дуьхьа. 11 шо кхаьчча, иштта вара со дуьхьа. Йиъ класс яьккхина, волуш валлара валла. Тхан кертахь дуьхьа хьуна тӀом болчу хенахь дуьйна дерриг а хьуна дезахь дуьйна, иза дуьйцур ду сан. Салт бара, тӀаккха санитарный дуьхьа хьуна, иза а яра дуьхьа, цу кертахь цомгушнаш, лазийнаш, схьабалош, дӀа а, схьа а дуьхьа хьуна. Уьш Ӏийра, тхо а Ӏийра. Тхан да, иза кеманаш тхуна кертахь хьалхе кема да а деана, немецкий дуьхьа, шен план яьккхина, юха тӀехь тӀе бомбанаш дуьхьа, цу керта дуьхьа, тхан да вийра. ХӀокху тхайн чохь цӀенош дара дуьхьал дерзийна дехьа. Цхьана чохь церан хьаькамаш бара, Бейтар-Солтей чохь хьий, тхан чохь хьий. Хьаькамаш бара лакханаш. И кема тоьхча чохь, и тхан да вийра хӀетахь, кхин а цхьа ши зуда а йийра, хӀума итт вай лулара. Цул тӀаьхьа тӀаккха дукха хан ялалехь, 44-й годехь ду и дуьхьа, как раз со йоьалгӀачохь волуш хан ю и. Тхо ишколера дӀадаха дезаш ю дуьхьа, чехкий-чехка дӀа а хьова, юха а ма хьийса, Алла ву даьра, цхьа салтий а балуш, бахкан а баьхкина, предупредить дина ишколехь берашка дуьхьа дӀагӀо аьлла. Деллахь дара, ирча гӀуллакх, ирча де дара, Ӏаламат ирча де дара. Бераш дуьхьа, кхана юха догӀур ди аьлча, кхана Ӏуьйре юха дуьйлалуш бохуш тхоьга. Юха-м догӀур доций хаар. ЦӀа даьхкира. ЦӀа даьхкичахь, со чу кхаьччахь дуьхьа, тхан йиший, тхан нана охьа а хаийна, тӀе топ лаьцна дуьхьа, ши салтий дуьхьа, неӀарехь вара, цхьаъ чуьра хӀуманаш кегош вара. Герз хӀума ду-дац хьожуш дуьхьа. Тхо цу кера дехьа тхан лулахой кертахь дуьхьа гулбеш бара. И гулбеш юкъа тхо а охьадехкира. Баккхийнаш берш а дӀагулбира, гӀонжий вуьйр. Болх беш волу воккха взрослый верг, хӀунда шайн дуьхьало еана кхоьруш хир бара уьш, чохь бичча. И гӀонжий берахь дуьхьа, цхьа хӀума динга де деза, саьнгарш яха еза, са а бохуш, хьалха а долийна цара цхьа кӀира хьала. Некъ боккхуш дий, и дий бохуш, уьш бига а буьгуш шайн лелар. ТӀаккха тӀаьхьаран висденахь, бига-бига тӀехула тоьпаш кхоьссина иза. Меттавалахь, тоттавогӀур бохуш, уьш, со-м витара бакъдерг, жима хилар витара сан, 11 шо бен дацара. Ӏуьйранна са хӀуттучу хенахь тхо дуьхьа цигара машинаш ша дӀакхоьхьуш бара, гулгане адам дӀагулдеш, цига поезд тӀе, сразу вагонаш тӀе, тӀеховшош. Цу меттигехь тӀе а ховшийна, Казахстане дӀадигира дуьхьа. Вагон тӀехь некъ хӀун бара аьлчахь, цу чохь, суна сайна Ӏай, хьуна Ӏай бохуш, и меттигаш дацара. Хьан семьяна, хьо иштта хьо царна вагон чохь хьалаьцча, иштта охьахаа меттиг йий, агӀор ваьлла меттиг йий. Иштта нислуш, иштта йан иза вагон чохь. Второй этаж бохуш яра, сен юьххьехь вагон ден юьххьехь анна йина. Прилавка санна хӀума. Цу тӀехь-тӀехь Ӏаш дуьхьа, юкъа меттехь цхьа пеш яра, хьан нагахь санна ахь араяьккхина, етт, хӀума дӀа а, схьа а, кхаллар дан а хӀума, я яьккхина хьан елахь, цу тӀехь шен и цхьа пишка хӀума вер, кхин вер, тӀе а етташ дуьхьа агӀон тӀе. Уьш яра, а салташа, бакъдерг дийцича, тхуна сецчохь дуьхьа делхана, суьйранна делахь, яа хӀума чу-м лора тхуна. Шен йолчу кепара хӀума и лора, кхин хӀума дацара. ТӀаккха велларг иза юххехь дуьхьа, кхечу некъа тӀехь дуьхьа вагон хилара. Бига а вигаш цу вагон открытие ло, 1,5 йогӀуш метр, и цхьа анна хӀума яра тхов-мов боцуш. Итт шо виган охьавилла вецара. Нана а яра, шиъ ваша а вара сан дуьхьа, йиша а яра сан дуьхьа шиъ. Тхо царна иштта дӀадахара, колхоз дигара тхо дуьхьа. Тхо сен дигара аьлча, тхан вашийна ялийна зуда яра арадохучу хенахь. И ден цӀе яхана яра. И ДецӀе хьуна хевча, уьш охьабисчохь, тхо де хьуна, цара и къаста ца къастийта, охьадисира, тхо де хьуна колхоз дигира, вуьш шен Тимарта дӀабигира город. Тхо а цаьрца дӀадуьгур долуш дара, тхо Ӏад Ӏийнехьара. Тхо ца Ӏийра, и ша дӀаяхийта, ца яхийта. Иштта, нисъелира тхан де хьуна, хӀетахь де хьуна. МаьӀ-маьӀний нехан чуьра де хьуна, чуьрта чохь уьш Ӏаш, синий чохь тхо Ӏаш, иштта де хьуна, хан яьккхира оцу юьхьанца. Тхо казакаш чу а цхьана-шина шарахь Ӏийра. Дела гӀо, хӀинца дуй баъчий, ца биъчий, шозий а, уьш цхьаболчара-м ца магабора уьш де хьуна. Тхуна-м дика хилира уьш де хьуна. ВаллахӀи, и тхан чохь егга зуда Алмат яхара и де хьуна. Шен бежан, цӀенош, менош дерг дита а дитина, хӀара етт бохьун оза. Шен хӀо яьккхинарг де хьуна гул а ма е, хӀума а ма де, шен яа а яа, шен мала а мала. Иштта цуьнан доьзал а бацара, хӀума яцара, цӀийнан да де хьуна арме вигина. ЦӀахь вацара. Иза атта ера, тхан яа а йолуш, тхан нанас де хьуна, цунна де хьуна. Ведар дуьзина даьтта даьккхира де хьуна, вай нохчийн дархий де хьуна, даьтта доккхуш Ӏедал сразу. А церан хӀун дара аьлча, тӀо а, налха а, и дара церан даар. А вайна хьеле даьтта олий, и дара. Юха цӀа еача чӀогӀа бехкаш дехара цо тхан нене. Ша хьоьга хӀара даккха аьлла ма ца битинера етт де хьуна. Хьайна яа аьлла ма битинера, хӀара стен лелора, хӀун дан яьлла хьуна бохуш, чӀогӀа бехкаш дехара цо де хьуна. Яийша де хьуна. И шаьш жижиг тесначохь де хьуна. Тхуна тасий, шолгӀа тхуна цара яй баьккхина, цхьа яй бен ма бацара, церан дӀабоккху хьуна. Акъар яй. Шаьш болу белла, яй бац ма белла тхуна жижиг тасийти тхойга, сени чохь долуш а тхойга хӀума яйтора цара. Иццал дика яра иза. ДӀа ма диггина чу йигина чу, и ша етт оза, чохь йолу шура дуьхьал коч лоций, я цхьа хӀума лоций ца гайташ чу хуьлура. ГӀуле доцурш бара, диканаш бара. Тхуна-м ца хилла ледарло цигахь. Я хало ца гина тхуна. Нахана халонаш дукха гина, мацаллица. Мацалла белларш а бу. Дан хӀума доцуш, хьуьлла кхаьллаш тӀе а бохуш, дӀакхийсина хӀума елахь, уьш лехьа а еш, йиънарш а бу. Юха тӀаьхьо а де хьуна, тхайна хӀуманаш довза доьлчахь, мича даха деза, мича дахка деза, тхайна хаа доьлчахь де хьуна, тхо Тимартах догӀуш ярх де хьуна, меттигера, нохчий, дукха нохчий цига дӀабаханера, Нойрера, ЧӀуьргуьртара, Бенара, Лонжуьртара. Царна тӀе гӀоьртира тхо. Йиша а хьалхе хьаяийтира оха цига де хьуна, гӀаш яхь, муха яхь, новкъа кхетта кхеташ. Юха со а, тхан нана а деара, тӀаккха тхан ваша веара цига де хьуна. Иза Тимартах де хьуна, оха яьккхина хан де хьуна, иттех шо цигахь яьккхира. А со балха бала вацара, сан 16 шо ца кхаьчча, балха ца эцна, со де хьуна, ас базар лелайора, бакъдерг хьуна ца дуьйцуш. Караганда а вади, цигара и лаваш де хьуна, кхаллар метта йолу уьш, цхьа ши гали схьа а яхьий, базар дӀа а йохкий, суна чохь яа хӀума шорта, яа хӀума латтара, тхан йиша а цомгуш яра, нана а лелалуш яцара. Тхан ваша цхьаъ лаьцна вара, важа а, иза охана деш де хьуна, цигахь вара де хьуна, арахь кхаа тӀехь вара. Царна юург, балха бечунна дийнахь кхузза яа хӀума яра, ца бечунна хӀумма а дацара. Хьайн луъучуьра де, лулахоша еччуьра лой, шуьра лой, хӀума лой, иза казакаш де хьуна. ЧӀогӀа гӀо дира тхуна де хьуна. ЧӀогӀа гӀо Делан дуьхьа дира. И хан яьккхина, юха Тимартах дӀа а дахана. Юьхьанца иза тхайн гергарнаш болчу чохь хан яьккхина, юха цул тӀаьхьа цаьргара и цӀа схьа а эцна, цу цӀа чохь де хьуна. Яьккхина оха хан де хьуна. ТӀаккха салташца, хьуна бакъдерг дезахь, кхин ницкъ-м ца бора тхуна, делахь, шайн аьтту берг цара леладора де хьуна. Буьйсанна бахка а бохий, нехан бежана елахь, кхин елахь, и хӀума шайна хьалхо, тхан чохь болчара кӀелхьаръяккхийтора тхоьга хӀума де хьуна, шу кегий ду, велха веза хьуна, хӀун дан деза, хӀара дан деза хьуна. ТӀаккха хӀума хьур яц хьуна олий де хьуна. Иза базар лелийна оха цигахь де хьуна. Делахь тӀаьхь-тӀаьхьа, тӀаьхь-тӀаьхьа де, тхайн цӀенош эца таро а хилира, тхайнне тхайн чохь Ӏийна, хӀусамаш йийра, дера йийра, тхайн цӀенош. Шина хьа долу цӀенош дита а дитина, цӀа ма даьхкира. Дохкалахь духкура аша, аьлла, бух буьйцучаьрга. Ца дохкалахь, дан хӀума дац, аьлла. Суна цо доьхкина ахчана хӀума а еара, дела, цхьа дика. Тхо балхахь долу, заводехь балхахь долу тхо ши зудий, тхо шиъ, тхо диъ дара цу заводехь, цхьанна белхан цех чохь, дела, ток йоккху. Чу яра и, дела, ток йоккху. И чохь, дела. Тхуна хууш хӀума дацара, наха шайн хааре терра бахьана болуш шайна бакъош йохуш хилла, цаьргара баьхкина хилла, бакъош елла цӀа бахка. Тхуна ца хаьара. ТӀаккха ца хууш тхуна дӀахьаьжча, дела, вай нахана цӀе яьлча санна дӀабаха, дела, шайн бакъош йохуш бу, дела, баьхкина а бу, бакъош ела. Аьлча, оха и тхайн хьаькам хьовзийра, дела. Ахьа вахана а вахана тхуна, тхо деана, бакъо яккха еза ахь, дела, аьлла, дела. ТӀаккха цо, дела, вай шега аьлла хӀума дац, дела, ша цига вахча, дела, цигахь, дела, шена чу мухӀле вуьтур вац ша цигахь, дела. Ша аьттехьа а вуьтур вац, шуна ца хаьа цигара положение. И адам дегге а уьйтӀе дӀалаьцна, дела, лаьтташ ду цигахь, дела. Ша вохуьйтур вац чу, дела. Чу ца вахча, шуна и арахь латтарх бакъош хир яц. Шега аьллехьара, шу ша юкъадохуьйтур дара. Спискаш дара, хӀун ша спискаш еш дӀалуш хилла. ТӀаккха царна бакъо яккха меза чу бахча бовлуш хилла царна. А тхо оцу цехехь, тхо хуьй, вай гӀоса дела ца елла-кх цара цига цунна и дӀа. ТӀаккха тхо, дела, дуьсуш дара. Цара хӀун дира тӀаккха? И елларш бий, церан иза разрешение тӀе, дела, тӀеязбеш хилла, хьайн ло, дӀаваха бакъо йолуш дий. Шиш, дела, приписамаш луш, метрашкана, дела. Цо шен хааре дара тӀеязбеш хилла. И церачарна тӀе а яздина, тхо, дела, адамо, ну, ахь цхьана меттехь почём цо олуш тхайн вагон чохь, дела. Тхо цӀа даьхкира, дела, и, дела, 57-й годехь, 13 мая. ЦӀа кхечира тхо хӀокхуза, дела. Тхайгара юьртдас схьааьллера: «Вере, вере, и чохь шайн Ӏаш болчарна аша новкъарло яхь, дела, вайна сингаттам бер бу. Царна новкъарло ма яхьара аша, дела. Шаьш лелорг бертахь, цаьрца бертахь леладахьара аша, дела. Уьш а бу вай санна доха а бина, дела, цхьанхьа схьабахкийтина. Кхуза дӀадигна вай дара, дела», — аьлла, тхуна объяснить дира. ТӀаккха тхо тхайн чуьра догӀу аьлла схьадаьхкира, и цхьаъ бен зуда, изий цхьа кӀант бен, церан кхин хӀума дацара цу цига. И вара кхин цхьа а вара. ТӀаккха тхуна чудогӀу меттиг ма бацара, муххале хьакхарчий кхаьбна, шаьш цхьа чоь бехна бича ширна иза, и важа ши чоь яра. ТӀаккха оха, дела хьуна, элира цуьнга: «Тхуна хӀинца чоь ма еза оха, хӀун дича бахьа ду?» — аьлла. Уьш Шама дӀагӀур волуш ву, дела хьуна, шу шуьга цӀенош къуьйсур долуш вац, аьлла, соьга и аьлла, цо ара а ваьлла, хьан волахь боху цо, ша цхьа хӀума эр дара хьоьга. ХӀун эр ду? Ара а ваьккхина, гериг ягар ю цо, дела хьуна, тхов тӀера, ара даха дуьйна йиллина гериг, ягар еш ву и, дела хьуна. Иза гериган догӀу ахь ахча шена делчхьа, дела хьуна, ша аравер вара. Ахь хӀун делира боху ас цу геригах, дела хьуна, ала ахь суна. И гериг ахь мичара ийцира ахь? Муха йиллира ахь бохуш, хеттарш до ас, дела хьуна. Ша эцна яцара, ша чу а вайтина иштта. Со ара волчу хенахь хьажал, хьал маьӀиг бац, дела хьуна, дехьара маьӀиг хьажал, цуьнан гериг йий цигахь яц. ХӀокху маьӀе хьажал бац, е яц. Ахь цхьа гериг ма ца йиллина. Со ара волчохь хилларш ма ду хьан цӀенош, дела хьуна. Со хӀокху чуьра ара а ваьккхина, бехк боцуш цхьа хӀуманна. Махьа-махьа, Ӏуьллу хӀун аьлла, мохк, цхьа хӀун аьлла, вайгара охьа ма кхоьссина со. Ас хӀун лур дара хьуна сайн геригах? Со-м, наоборот, хьоьга ала волуш вара, дела хьуна. Ас хьоьга хӀумма а ца боху, хьо валийча веана хӀокху чу. Цул хьайн доьзал а эций, кхузара ахь яхь хӀума яц хьуна. Соьгара. Хьан цӀенош сан ден да волчу хенахь дуьйна хилла ду хьуна, цара дина а ду хьуна. Ӏийна а бу хьуна хӀокху чохь, тхо ара дахалц, тхо цхьаьна Ӏийна а ду хьуна. Иштта боху мегар ду хьо дӀавода, дела хьуна. Ас хьоьга кхин хӀумма а ца боху аьлла ас. Бакъ хилла, ша-м Ӏийр вац, ша Ӏуьйла а дац шен, ша шен меттиг дехьа цхьанхьа дӀаеха вер ву аьлла. И дӀавахара, оха дӀа и чоьнаш еггина чӀогӀа цӀанйина, важа чоь цӀанйина, егге цӀанйина. Цхьа ваша, со, шиъ тхойша чу, тхайн вешина, иза тӀехьа хӀинца долуш ди цӀенош. Уьш, цунна дан дина, дӀадуьйладелира тхан бахам иштта ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа аса и хьал дехьа дира аса. И цӀенош даккхий цӀенош долчохь кегийра сайн чохь Ӏен хилча аьлла. Йо, иштта сайн таро ма хилла, йоха а дина, и даккхийнаш дира аса, хӀорш 64-й годехь дира. Иштта бахам дӀаболийна аса сайн.